Nanglitum media atum aphanta tongsekot pen neli nangkachopha along nanglitum tongsekot pen nangchetong thekdun apot nanglitum aphanta choro parlo. Lapen neli pi apotsi pini media athengno kevang nangkok ma pulote lapu helo. Neli men ke Bhola Ronghang lo. Kedamtang arni 29 July. News along keklang Aron Re pen Langsomepi along thengpi kephlak amil mate Mon Timber and Furniture Shop hadak Aron Re pen kedo pu. Laso alam ke keklang along neliphan Aron Re pensi hadak mil kebidam pu nangji pu. Lasi neli pini lamklar kipi aphansi media athengno kevanglo. Ahokpet alam abang ke lapulo. Neli haladak Aron Re pen le mil kebidam kali. Neliphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Forest Department pen neliphan license nangpi do. Halaso license ateng pensi neli hadak pini arni anta business klembom. Lapen laso mil ke atumi pini le kedokok pu ta kali. Ningkan isi bak ta dokailo haladak nelitum kedodam. Mate laso aphrang pensi license neliphan nangpilo. Neli ta chini. Haladak nelitum mil bidamkok pen ko-ansi nelitum aphan kopima ke la chinilo, but sitame non alam kli kekang abang ke lalo, neliphan Aron Re pensi ladak amil kebidam pusi keklang, sitame aron ma Aron Re ma ke news along klangdet aphi ke neli isi clarification kipi kangtung abang ke lalo. Aron Re pin pen ma aron ma puke alanglitum ephoi neliphan nang contact ra chok ba, alanglitum department along le dam pen le arjudam pusitame a details kelongloji. Non abang ke alanglitum paklanglo haladak Aron Re pin pensi mil kebidam. Lapen komane political atum nangkangvuidunlo ne mate kopilo ne alanglitum halatum a through pen lo tong kipilo ne kopilo ne neli pen cheraplok le pin amonit aphanta. Alangli Augustine Enghi akehai aphanta laso mil along kacherapdun do pu amen en pamesi a photo pacherap pamesi nelitum aphan alanglitum social media along post detlo. Lasi hala abang ke neli chokche pusi puji, athe alangli pen neli laso akam keklem along kacherap thangnat ta ave. Ahokpet alam abang ke alangli kopine keklem ba neli kopine keklem. A difference thepiklang. Neli ke haladak ke business si keklem dam, rajniti le keklem aphan le kedam kali. Lasi neli hadak business klemlo, alangli pen non neliphan abang ke, akoi kevan abang ke, Augustine Enghi pen neliphansi a photo pacherapsi paklanglo, halaso mil abang ke latum klem rapet. Lasonsi nongnam jolo. Lasi kalili pin amonit aphan ke nongnam jopon nangne, ahokpet ahemphu ke neli helo, neli men ke Bhola Ronghang lo, lapen alanglitum Aron Re pin pen neliphan nongnam nangkejo apot neli halaso a clarification kipi aphan pini neli a documents ta neli chevanlaplo, a documents abang ke neli man la nanglitum aphan nangpi-ikpo, lake neli a license lo, tinta kethom a license lalo, lapen neli dak isi shifting order ta do, labang shifting order lo, mo nangpipo labang renewal order lo neli. Kagos ke choklim, haladak ke chokche thang kave. Bonsitame pini haladak kopi apotsi nelitum laso mil ta chinghap nangkok ma. Lata neli pu isi alam dolang, labang ke lapulo, nelitum kadokave ta chiniji, a department atum ta chinilo, 6 months bak dolo haladak nelitum aphan timber shop atum aphan transit pass TP issue sedetlo. TP issue sedet aphi nelitum haladak pen staff, nelitum ta staff do, athe neliphan license dolo neli staff do nangkoklo, hadak dukan kedo atum halatum ta neli chetoilaplo. Chiklo jon throk aphrangsi. Toidet aphi alanglitum non neli mil nangkanghap long alam ke lapulo 24 arni, 24 arni, July 24 arni, Rotno Killing pu aso abang. Nelitum alangli ri sangho atum pen chingvaisi kopilo ne komat toi pen tong kedamlo ne, mate komane tong kopine ke ne laso mil aphan pa problem nangpo tong alangliphan kahikai ne pini Rotno Killing ali sangho atum pen neli mil along damsi baji kethom apor malom ajo damsi alanglitum hadak gate along horn pidam arelo. Horn pi-oret ma hadak nelitum chowkidar do, staff inutvet do, hadak chowkidar do, chowkidar abang ajo pi pipot ma mat ingpudunlo pipolo. Gate nangpu thap ma ingpu arlo alanglitum gari abang palut choklo. Palut chok aphi alanglitum hadak hormu hote kangphun phun mat vangru do. Lapuson det aphi neliphan ta nangthan the latum ta, alanglitum ta tala mari si chek ma alangtum ta dak kejok ta ave ma chedam ruplo. Lasonsi amai ke Alomso anerlo 11-12 baji along ke Forest Department atum damlo haladak. Neli aphan phone nang call iklo, nalo nangdo pulo, neli pulo neli ke bahera si do, out of district si do pulo. Alanglitum neliphan nangpulo, nang jongsi vangve pulote nelitum ke tala tame thengdakpo pulo. Nangpulo neliphan pi pulo sa, pu neli chininedet, alangtum neli milong ason hok munang phone lo pu neli chininedet pulo ya. Amat alanglitum pulo nangli milong itum lodi pulo. Amat neli pulo tala ke theng nangnelo, chowkidar do, chowkidar aphan phone call papa vangpo pulo, neli phone call lo. Aphi chowkidar abang vang pen ingpu pidunlo. Lasi halaso ahormu dak kelonglok abangke nelitum aphan komatne nangkelang un-e ajoine si hadak nangthonkoklo. Athe Rotno Killing pu oso abangsi alanglitum pine game pathulo, nelitum aphan laso mill nangkakanghabi aphan, nangpasiksakji aphan, nelitum aphan bodnam nangkori aphan, laso aphrang neli along thang lahai ave, nelitum along kopi ahormu si hadak doma. Haladak ke nelitum tipi chalan angton dola, aro neli documents ta angton ta veli. Bonsitame social media along pini neli kevang nangkok alamthe abang lalo, neliphan aron re pen ingnam ajo si hadak mill kabohai dam pusi keklang. Haladak ke ingnam ajo ta kali. Haladak ke town ajo lang, Jirikindeng town lang la-an ke, neli mill kedoding ke. Lapen neli hadak bang ingnam ajo le kebi ta le, neli methang alongle alongsi neli mill bidam hadak. Sitame neliphan nang hadak nongnam nangkejo, anong no nangkepi abangke aron re pen, aron ma, aron re ma ke pini nanglitum la social media ahin pen nanglitum, pini nanglitum la clarification kipilo, nanglitum laso alam abang rat athengno nangpaklang pinangji pusi neli nanglitum aphan request lo. La Rotno Killing puke department amonit ma mate? Oh, kalang. Rotno Killing ke Amreng beat along si dolo laso oso ta, alang MR ne mare CW ne neli labang confirm kali, sitame neli karjulong ateng pote alang ke Forest Department along kacherap oso lo lake. Anke lapuson nangli la. Neliphan phone nang call kedelo, hala ke hadak oso ke inglong oso. Amat thangta chini halaso oso abang. Bihek lang mati. Bibe lo sitame alang thangta bujije lason ahormu abang, amat ingpu aklo bidunkoklo lake dojo thangta chini laso ahormu pilo puke. Aphrang arni ke-ong ako pen ta neli along lason mantune pen ta lason ahormu nangle ta nanglele, aro klem ta klemkle nelitum ke. Nelitum ke keklem kalisi DFO, ranger atum si neliphan nangpusi thengpi 100 bigha enangji pu neliphan proposal nangpi, ne ta epo sar pusi ne ahok chechak nelitum thengpi ta evo nelitum. Thengpi kerot ke mo philam lo. Aro jongsi aron re pen jongsi hadak kosonsi mill bohai longpo. Thengpi erong nane rotpet ko anda Forest Department atum kiri kon alo ne adu kedo latum amonit mama. Laso thengpi recovery halatum ko-an kabor-i. Aningkan ningkan hadak kosonsi a mill bohai long ta men bilong pa aron re pen pulote. Lasi neli kipu abang lalo, aron re pen kali puke chinilor si laso news ke kipi ma pusi neli kipu latum ha. Komatne political atum nangkangvuidun ta kedo ajoksi. Aron pensi kibi pu chinilor ta. Anut kaprek aphan patip pon pen, anong nu kejoi aphansi latum kabor-i ma pusi neli matha. Lasi nanglitum athengno neli kevang. Kardom.